Leopold Staff. Więc można kochać. Więc można kochać i nie wiedzieć o tem. Po przypadkowym najkrótszym spotkaniu. Dłoń sobie wzajem podać w pożegnaniu. I w dusz spokoju odejść. Z bezpowrotem. Lecz już nazajutrz, ledwo po rozstaniu, w dzień ów zabłądzić pamięci przelotem i stając jakby przed czymś cudnem złotem, uczuć się nagle sercem na wygnaniu i odtąd wracać wstecz, wciąż i na próżno, przesiewać przeszłość wspomnienia przetakiem, by coś w niej znaleźć, co było żywotem. Lecz smęt mży jeno szarym, suchym makiem, jak proch w klepsydrze, co szemrze za późno. Ach, można kochać i nie wiedzieć o tem. Wisława Szymborska. Miłość od pierwszego wyjrzenia. Oboje są przekonani, że połączyło ich uczucie nagłe. Piękna jest taka pewność, ale niepewność jest piękniejsza. Sądzą, że skoro nie znali się wcześniej, nic między nimi nigdy się nie działo. A co na to ulice, schody, korytarze, na których mogli się od dawna mijać? Chciałabym ich zapytać, czy nie pamiętają? Może w drzwiach obrotowych, kiedyś twarzą w twarz, jakieś przepraszam w ścisku, głos pomyłka w słuchawce. Ale znam ich odpowiedź. Nie, nie pamiętają. Bardzo by ich zdziwiło, że od dłuższego już czasu palił się nimi przypadek. Maria Pawlikowska-Jasnorzewska. Miłość. Nie widziałam cię już od miesiąca. I nic. Jestem może bledsza, trochę śpiąca, trochę bardziej milcząca. Lecz można żyć bez powietrza. Adam Asnyk. Ja ciebie kocham. Ja ciebie kocham. Ach, te słowa tak dziwnie w moim sercu brzmią. Miałabyś wrócić wiosna nowa i zbudzić kwiaty, co w nim śpią. Miałbym w miłości cud uwierzyć, jak Łazarz z grobu mego wstać. Młodzieńczy, dawny kształt odświeżyć, z rąk twoich nowe życie brać. Ja ciebie kocham, czyż być może, czyż mnie nie zwodzi złudzień moc? Ach nie, bo ja jasną widzę zorzę i pierzchającą widzę noc. I wszystko we mnie inne, świeże, zwątpienia w sercu stąpił lód. I znowu pragnę, kocham, wierzę, wierzę w miłość, wieczny cud. Ja ciebie kocham, świat się zmienia, zakwita szczęściem od tych słów. I tak jak w pierwszych dniach stworzenia, przybiera ślubną szatę znów, a dusza skrzydła znów dostaje, już jej nie ściga ziemski żal, w elezyjskie leci gaje. I to nie pośród światła wal. Hymn o miłości. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym też miał dar prorokowania i znał wszelkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę i wiarę, miał tak wielką, iż bym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I gdybym rozdał na jałmużnę całą majętność moją, a ciało wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic mi nie pomoże. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą. Nie jest bezwstydna, nie szuka swego. Nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. Nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję. Wszystko przetrzyma.
miłość nigdy nie ustaje. Nie jest jak proroctwa, które się skończą, choć zniknie dar języków, choć wtedy już nic nie stanie. Po części bowiem tylko poznajemy i po części prorokujemy. Gdy ktoś zaś przyjdzie, to, co jest doskonałe, zniknie to, co jest tylko częściowe. Gdy byłem dzieckiem, mówiłem jak dziecko, czułem jak dziecko, myślałem jak dziecko. Kiedy zaś stałem się mężem, zbywam się tego, co dziecinne. Teraz widzimy, jakby w zwierciadle, niejasno, wtedy zaś ujrzymy twarzą w twarz. Teraz poznaję po części, wtedy zaś będę poznawał tak, jak sam zostałem poznany. Tak więc trwają wiara, nadzieje, miłość, te trzy. Największą z nich jednak jest miłość. Miłość to znaczy popatrzeć na siebie, tak jak się patrzy na obce nam rzeczy. Bo jesteś tylko jedną z rzeczy wielu, a ten, kto tak patrzy, sam o tym nie wie, ze zmartwych różnych swoje serce leczy. Ptak mu i drzewo mówią przyjaciele. Wtedy i siebie, i rzeczy chce użyć, żeby stanęły na wypełnienia u mnie. To nic, że czasem nie wie, czemu służyć. Nie ten najlepiej służy, to rozumiem. Nowa Szymborska. Miłość od pierwszego wejrzenia. Oboje są przekonani, że połączyło ich uczucie nagłe. Piękna jest taka pewność, ale niepewność jest piękniejsza. Sądzą, że skoro nie stali się wcześniej, nic między nimi nigdy się nie działo. A co na to sody? Ulice, na których mogli się od dawna mijać? Chciałabym ich zapytać, czy nie pamiętają? Może w drzwiach obrotowych, kiedyś twarzą w twarz? Jakieś przepraszam w ścisku, głos pomyłka w słuchawce? Ale sam ich odpowiedź, nie pamiętają. Bardzo by ich zdziwiło, że od dłuższego czasu bawił się w nimi przypadek. Jeszcze nie całkiem gotów zamienić się dla nich w los. Zbliżał ich i oddalał, zabiegał im drogę i tłumiąc chichot odskakiwał w bok. Były znaki, sygnały, cóż z tego, że nieczytelne. Może 3 lata temu, albo w zeszły wtorek, pewien listek przefrunął z ramienia na ramię. Było coś zgubionego i podniesionego. Kto wie, czy już nie piłka w zaroślach dzieciństwa? Były klamki i dzwonki, na których zawczasu dotyk kładł się na dotyk. Walizki obok siebie w przechowalni. Był może pewnej nocy jednakowy sen, natychmiast po zbudzeniu zmazany. Każdy przecież początek to tylko ciąg dalszy, a księga zdarzeń zawsze otwarta w połowie. Cały raz po raz. Hej, maleńka, czy pamiętasz?
Przyjaciół.